Renungan Harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, Renungan Harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati.
Horas. Selamat hari Minggu madihita, saluhutna amang inang, tapukka ma parminggota di manogoton, adora sotapuka, martangiang nahoho mahita di bagasa rohatabe, martangiang mahita. Amen. Tapuji matuhata, marede mahita sia buku ede nomor 27 ayat sada sahatro di ayat tolu.
Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tordi parbadia, na tumo palangi dohot tanoon. Amen. Parangehon hamu mana tamadi Tuhani, mar guru tu sadok lomoni rohana, mar parbuehon parbue, mar hite-hite saluhut ulaun na denggan, oloi hamu ma Jahoba mar hite-hite lasni roha, robe mahamu tujolona, mar hite-hite olop-olop, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Mar tangiang mahita, ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, hupangido hami tuho, saelehon matuhami, toddini hasitongan doho dame, asa takas di botohami, na salomoni roham, jala urupi mahami mangulahoni, sian nasa gogonami, mar hite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tangion hamuma patik ni debata, di mingguta sadarion ima sian patik pasiahon. Patik pasiahon, unang hoolo makatidakon hatano sututu, maralohon dongan jolma, dia do lapatan nii, odo. Ikko dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana, asa unang hita olo maggagapi dongan jolma, manang majehehon, manang pahata-hatahon, paoruhon sangap nasida, ikkon niapina dodongan jolma, anggo sotakas dope binoto salana, holan uhum na dengganido pabuabuaon, ima sahatna atong rap mangidogugu mahita sian Tuhan debata, laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami, mangulahon nahobar tu patik mi. Amen.
pauduk marohata tatopoti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata parguguna sohatu dosan jala amanami, hujo hami do guarmu nabadiai, alana targogot hami marningot dosanami. Sai marasini roha maho midahamion, o Tuhan Yesus Kristus anak ni debata, nagabi jolma alani hami, namate jalana hehe sian namate, nama naik tubanua gijang doho, mangodihon hami, asi maroham di hami, saya patotong ma di hami, roha hamuleteo tuho, oto di parbadia, pangapul di namarsak roha, pamalum nasaluhut nabernit, pinahen ni dosa nami, roma ho mangingani hami, asa marlas ni roha, mangulahon lomo ni roham, hodo parhitean ni nasa asini roha, saya unang tulak hami, saya tangihon mahami, ho ale di bata ama, anak, dohotod di parbadia, amen. Baga-baga ni debata, taringo tu hasesan ni dosa. Aidang adong ibarnii, saluhut nado, jala hurangan maradopon hasangapon ni debata, alai akkon nagabi pitor, binahen ni basa-basa, marhite sian asin rohana, hinorhon ni panubusionna, marhite-hite Kristus Yesusi, na pinajongjong ni debata, pain habang sa parasian, marhite-hite haporsyaon ni mudarna, hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Tangion hamu mahatani debata, turpo epistel di minggu pawaluhon dung Trinitatis, nani enet sian dua Musa bidu 10 sia, mamuka sian ayat sada, sahat rotu ayat onom, tajahama marsika soring. Parhobason ni Israel majalo pati ni debata. Patolu bulaton dung luar hala Israel sia tano Misir, di ari nasa sadai saha manasida tu halongonan Sinai. Ai borhat do nasida sian rapidim, gabe sahat nasida tu halongonan Sinai. Laos marsaro nasida di halongonani, disi do marsaro Israel tondong nidoloki. Dungi nakok masih Musa tumopot debata, jadi di johon Jahoba ma tu ibana sian doloki ninnama, songonon ma dohononmu tu pinopar ni si Jakob, pabuaonmu ma halak Israel. Nunga di idahamu, nahubayani tu halak Misir, nahuboani hamu hira di atas ni habong ni pidong Raja Wali, pasat hamu tuau.
Ope molo ditangion hamu suaraku jala diradoti hamu pada nahu baeni jadi hasiaku mahamu sian nasa bangso ego asni dohot portibion. Majadi harajaon malim-malim mahamu diau, jala bangso nabadia, ima akahata sidohononmu tuhalak Israel. Ido sahatna martua doakan natu mangion hatani debata jalan nau peopsa. Amen. Taha tidakon maha porsiau tai, songona hina tidakon didongata saha porsiau di sadok portibion, rak mahita madok. Au porsea di debata jahuba, ido ama pargogona suatu dosan, na tumo palangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata jahuba na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabea siato di parbadia, adorang suabubuan, ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tua tubanua toru dong ditanom na mula mangolu diari patoluhon na manai tu surgo lau hudul tu siamu ni debata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani disima ibana pai mamula sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate, au porsea ditor di parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai namadok, mulak mangulu sogo daging ni halak naong mate, dohot dihanguluan nasora sudah. Amen.
Titing di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 26 Juli 2026. Partangyangan Wik, Rabu 20 sia Juli 2026, masuk pukul 10 sia WIB, Naparjolo, Wik Rawamangun Tolu, Dohot Rawamangun Opat, di Bagasni keluarga Gustav Adolf Manurung, alamat Jalan Mutiara nomor Pitu RT Onom, RW Onom, Rawamangun, Jakarta Timur. 2. Wik Penggilingan, di Bagasni keluarga H. Yanturi S. Borupardede, alamat Aula Romauli, Jalan Sakti nomor Onom Pulau Gebang, Cakung, Jakarta Timur. Tolu, Wik Rawasari Cempaka Putih, di Bagasni keluarga Nyonya J. Sirait, Evangelis Rugun Boru Simanjuntak, alamat Jalan Cempaka Putih Timur 10 Tolu A nomor 11 Jakarta Pusat. Kamis 30 Juli 2026 masuk pukul 10 sia WIB di Wik Kampung Ambon, di Bagasni keluarga Nyonya Panjaitan Marintan Boru Hutapea, alamat Jalan Kayu Onom nomor Onom RT 4 RW 5 Kampung Ambon, tempat partangyangan di ruang Timotius HKBP Rawamangun. Kor Hosiana HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Minggu Sadarion 26 Juli 2026 di Parmingguan pukul 10 WIB, Rodo Kor Hosiana HKBP Distrik Walu DKI Jakarta mangebati Huriata Jalapatu Begehon Pujian Marhitekor. Partangyangan keluarga Parhalado, Selasa 28 Juli 2026, masuk pukul 10 walu WIB Maringanan di ruang Timotius di Patupado Partangyangan keluarga Parhalado. Sude Parhalado Rabdohot keluarga Asa Roma Maddohoti Partangyangani. Katekisasi Sidi Makat Tidakon Haporseaon. Katekisasi Sidi angkatan 2026-2027 Tapukama Dohot Hatotuon Boima Dijaha di Titing Digital. Formulir pendaftaran di Jaloma Sian Kantor Sekretariat HKBP Rawamangun. Pendaftaran dibuka Senin 20 Juli 2026, jala ditutup tanggal 8 Agustus 2026, jala mula tama parsiajaran tanggal 10 Agustus 2026. PHD Sermon Marturia, Dewan Marturia Patupa Sermon Ari Jumat 30 Sada Juli 2026, masuk pukul 10 sia WIB, Maringanan di Garejata, Sude pengurus Dohot anggota seksi Zending, seksi musik Dohot seksi digital Asa Roma Maddohoti Sermoni. Rekrutmen guru sekolah minggu HKBP Rawamangun. Rekrutmen guru sekolah minggu HKBP Rawamangun periode 2026-2028, Dohot syarat Boima Dijaha di Titing Digital. Senam Kesehatan Lansia. Seksi Lansia HKBP Rawamangun Patupa Senam Kesehatan Lansia, formasi menggunakan alat bantu kursi, ima di hari Kamis 30 Juli 2026, masuk pukul pitu WIB, Inganan Gareja HKBP Rawamangun, Sipul Senam dilajutonma Ramah Tamah Dohot Sermon PHD, Sudema Lansia HKBP Rawamangun Maddohoti kegiatani Jaladenggan Mardalan. Paduan Suara Remaja. Nah di tanggal 6 Juli 2026 Paduan Suara Remaja Mandohoti Festival Paduan Suara Bertaraf Internasional IMA Jakarta International Choir Festival Jala Mandohoti kategori Teenager B. Dapot Nasidado Golden Diploma Anggiatma Lamtudenggan Paduan Suara Remaja HKBP Rawamangun Patu Begehon Pujian Tutuhatta. Parheheon Remaja. Seksi Remaja Patupa Parheheon hari Minggu 16 Agustus 2026 di Parheheoni Gabe Parhobasdo Nasida, ima pemandu lagu, pemusik, kolektan, asher, Dohot Mandok Hata di Parmingguon pukul 8, 10 tolu, Dohot pukul 16 tolu puluh WIB. Sude Remajani Huriata Asapasi Dohot Ma di Parheheoni. Kunjungan Ina Naomi.
Minggu Sadarion 26 Juli 2026, Punguan Ina Naomi HKBP Rawamangun Patupa Kunjungan tu HKBP Resort Subang, Jalaman Dohoti Parmingguon pukul 10 WIB, Patu Begehon Ende Pujian Marhite Angklung, Niuluhoni Paddita Resort Paddita Manapar Panjaitan. Anggiat Maboi Denggan Mardalan Ulaoni. Paddidion Nabadia, Minggu 2 Agustus 2026 di Parmingguon pukul 10 WIB, Patu Paon ni Huriata do Paddidion Nabadia tudak danak. Ruas ni Huriata naneng mabon ni anakon na laho majalo Paddidion Nabadia asa Roma mendaftar Huhut Marguru Ari Jumat 31 Juli 2026 masuk pukul 16.30 WIB di Gareja. Jala dibuan masurat mengantar sian sintuawik kartu keluarga Gareja dohot fotokopi akte kelahiran dak danak. NHKBP Rawamangun, naposo bulung patupa akka kegiatan nasida songon natar surat di titing digital, akka naposo bulung ni Huriata asa pasi dohot ma di akka kegiatan napina tupa ni Huriata hobbar tu bakat dohot talenta nabe. Seksi Kesehatan HKBP Rawamangun, Seksi Kesehatan membuka pos kesehatan turuas di Huriata, informasi na lengkap boima dijaha di titing digital. Laporan Panitia Revitalisasi Toilet, Panitia Revitalisasi Toilet patupa laporan sipul majaha titing di Sude Parmingguan Sadarion. Titing Neng Marbagas, titing Paduahon, Neng majalo pasu-pasu parboga soma lusin tua padopotan sirait, ruas ni HKBP Resort Rawamangun Wik, Duren Sawit, anak ni Amata Mulia sirait, tubuh ni Inata Rosma Boru Samosir Nahinan, Dohot Orwana, Selvi Priskila Boru Sitohang, ruas ni HKBP Resort Jaka Sampurna Bekasi, Boru ni Amata Marlon Sitohang, tubuh ni Inata Santin Boru Panjaitan, pamaso-masuon hari Sabtu 1 Agustus 2026 di Gareja HKBP Resort Jaka Sampurna. Tuhatama nama masu-masu nasida gabe parsari peon nadenggan nasida di tonga-tongata tarlumobi di joloni tuhata. Ruhut Parmahanion Pamicangon RPP, Minggu Sadarion Hona Ruhut Parmahanion Pamicangodo, Ima Sada, Naposo Doli-Doli, Paca Silitonga, Alamar Bagas Dang Pangatoyon ni Huriata, RPP Bab Opat Poin Sadaem, Sianwik Rawamangun Tegalan. 2. Naposo Borua, Mei Siana Boru Silitonga, Alamar Bagas Naso Pangatoyon ni Huriata, RPP Bab Opat Poin Sadaem, Sianwik Rawamangun Tegalan. Pelean dohot udut ni buah-buah tajahama di titing digital napinaradeni Huriata, di pasu-pasu debatama akka barita masa dohot ulaun akka sipatu pauta baen sangap di goarna, songonima titing di Huriata Minggu Sadarion. Salam amanginang, Salam. Horas. Ora. Nah pinarsangapan amang pendeta resort, amang inang pendeta fungsional, amang inang parhalado, amang inang ruas ni Huriata HKBP Rawamangun na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Moliate masa pasatu tuhata, ala asidot holong, ala asidot pangaramotionna bohita marpungu di bagas joro ni tuhata, lau mamuji pasangapon guarna nabadiai marhite parmingguat tasadarion. Atas nama panitia, pasatan nami mau liate godang, tuamu saluhuna di siala panguri pemuna, marhite tangiang, panuturion, do pangurupion, marhite donasi naung di pasatamu tu panitia. Songom bentukom imen nami, tarias sonon nami do progres perkembangan dana do rencana pelaksanaan revitalisasi toileton. Sada,
donasi marhite kiris satu saderon nunga tarpapungu godangna 10.255.327 rupiah. 2. Donasi marhite rekening HKBP Rawamangun nunga tarpapungu kurang lebih 140.600.480 Tolu. Donasi marhite video desain revitalisasi toilet dohot granit seluas kurang lebih 200 meter persegi. 4. Donasi semen 10 sak dohot kloset jongkok 2 buah. Amang inang nahu hawolong yami. Pabotohonon nami matuhita saluhna. Peletakan batu pertama, batu pertama di hari Sabtu tanggal 1 Agustus 2026 pukul 8.30 menogot. Mulawadong partikyo muna romamu asarapak makalason jala mangulaon hita do parhalado ni huriat taon. Omma amang inang so bentuk keseriusan ni panitia neng patu paun akan nauli na denggan tu huriatta nang pedang mencukupi dope akadana nang material. Mardongan pos niroa do hami, marpangidoa tuhamu saluhuna, urupihamu hami, amang inang, mangulahon pakkobesion di uratta HKBP Rawamangunon. Amang inang nahuhawolongnya hami, di pintu masuk nunga di bagion hami kertas kiris donasi. Songondalan nami mangido pangurupiot tuhamu na saluhuna. Otik sadia na pinasa munai, gabe dalam muna mai mangurupi hami panitia. Gabe pasu-pasu tuaka kumaliang jalabain sangap ni gorni tuhatta. Molo tungarong dope amang inang natarojar rohamuna mangurupi marhite donasi material manang bentuk pangurupian na asing boy malangsung ro madapoton manang menghubungi panitia na adong di meja informasi di Jolo ni gerejaon. Saulak nai pasaton nami mago mauleate tuhamu saluhuna di pasu-pasu debatama tuhatta ulauta rumah tangga oparata olak nyon tujuluanon debatama nama ngaramut hita. Oras. Go
dameni di debata na sumurung, sian saluhut naroha. Ima mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata na marpungu di bagas joro ni debata, di bagasan tikion, songoni nang sudea karuas ni huriata na mengikuti parmingguan melalui live streaming di dia pehita maringanan amanginang. Barita nauli na sahat tuhita di minggu tasadarion, nenet do sian hata ni debata, na tersurat di buku Rom, bidu walu, mamuka sian ayat 26, sahat rodi ayat 30, songonomma didok disi, takasma tapaihut-ihut. Alai nang todii, diuru pidohita di hagaleotai, aidang taboto, manangaha natamasi pangidoota, gabe diodihon todii dohita, marhite-hite hata, na hinoihon na sotakas hinatahon. Alai diboto sitada rohaido na pinarohaon ni todii, ay marguru tulomo ni roha ni debatado, pangodihon na diaka na badiyay. Alai taboto do, saluhut na do manupak tunadenggan, diaka na marholong ni roha di debata, aka na jinouna, sian tahina hian. Ayaka na tinadana hian, ido ditodo, asagabe tudus nasida, tu pangalaho ni anak nai. Asa ibana na parjolo tubu, sian torop anggina. Jela aka naung tinodona, ido dijo, jala na jinouna, ido dipitori. Jela aka naung pinotoranna, ido dipasangap. Ido sahat ni turpukta. Hurian itu hata namarpungu di bagasan tikion, macai hacit situtudo, dihilala sadaina, satabihita amanginang manubuhon ianakonna, melahirkan dalam keadaan normal. Dang namadok rupani, apalagi molo di zaman sonarion, melahirkan anaknya sudah operasi. Sodong dia do penga disakapi tanggal lahir nate. Tabay manon tanggal lahir ni manang naise may idolana, artis atau siapapun, mungkin pemain bola, disakapi ma asasarupa tanggal lahirna. Memang hacit do dung sidung operasi itu hanya menjaga pemulihan bekas operasi. Alai amang do inang dangina ni dok narison. Bagaimana seorang ibu melahirkan anaknya, didokdo marhoi jala mabebe. Ala ina dawau, boy do hupatorangi, boy do huilalay. Lapatan na amang dohot inang, dang boy di partudos songodi hacitna. Bahkan dikatakan
bertaruh nyawa seorang ibu melahirkan anaknya. Marhoi mengerang kesakitan, hacit dang terpatudus songodia hacitna. Jaladidok mabebe rasa sakit dalam proses melahirkan. Jadi maaf amang inang satabi mulai kontraksi ibana sahat baboy doon nga dimulai pabbebeoni mabebe di dok tapi belum waktunya idolapatan na. Dia mulai merasa sakit boydo natenang sampai 2 hari atau 3 hari. Mula-ulak lau tu rumah sakit. Mula-ula ibana lau tu klinik bersalin. Alai dang marna sorang. Ima di dokom mabebe. Hacit situtu managam hasosorang ni iya nakonna. Alaihi ta'akaina. Dung sorang ya nakomuna trauma dohamu daun. Membekas do di bagasan rohamuna rasa sakiti daun. Jala kita sangat hormati dan hargai akan tua-tua tanajulu ya opung tanajulu bamolosonari anak konna 2 nama kan gabe anjuran pemerintah ya molo najulu songok kami sia halak kesebelasan mah molo dohot na tua-tua ikan aledang adong curina sia alaniaha mengelului anak bawa 9 perempuan ya adong nasaha 10 adong 10 tolu normal luida sudi dang adong operasi na julu molo adong na julu operasi ba mulai dok nang dibuat da ba tu rumah sakit omak ni sianui sahuta maboto ya teh sahuta hal na luar biasa dunia julu molo pola operasi. Kita sangat apresiasi. 13 anaknya dia melahirkan normal. Hacit mangai mengerang sakit mabebe ibana tapi dia tidak pernah trauma membekas rasa sakiti. Alaniaha amang dohot inang ala adong pakirimonna sukacita yang luar biasa ketika dia melihat anaknya sudah lahir. Tong dodang terpatudus lasni rohayate taida sorang ia nakotayate akenang dang terpatudus lasni rohani sada ina manubuhon ia nakonna. Asa ido amang dohot inang digambarhon Apostel Paulus di ayat 22 adorang seturputai didok disi aita botodo saitong do perap marhui jala mabebe nasa natino panahi. Digambarhon Apostel Paulus do penderitaan parsorion si taonon niya kana porsia di huria na parjului di huta Roma di pangalilion di penganiayaan bahkan mereka banyak yang dibunuh mempertahankan haporsiaonna imannya kepada Yesus Kristus. Mereka ditangkap, diikat, dihau, dipersilakon. Karena bagi Romawi, hukum salib itu adalah hukuman yang paling hina.
diikat di sadahau, diparsilakon, dibakar nasida, ibarat seperti lampu jalani amang do inang. Coba bayangkan songon lampu jalan, ipajojor nasida songon guarhi, dibakar mai hidup-hidup. Digambar hondo yamang do inang mengerang kesakitan. Di patorang Apostel Paulus di ima songon nama bebe, puasa di dok ma bebe. Orang percaya menderita sakit sampai ujungnya, sampai suatu saat dipapatar debata hasangapon nai. Suatu saat Tuhan akan menunjukkan kemuliaannya. Suatu saat akan aporsiai jalo onnado upani parsorionna di tonga-tongani portibion. Ima gambaranna dibahen Apostel Paulus. Alanido amang dohot inang sada pangapulion doon mangalehon pos niruha Tuhala Kristen sepanjang zaman. Nama bebedo ngulutta marhui dohita di tonga-tongani portibion. Alaya hado didok amang dohot inang marhite-hite hatani debata di bagasan hoi-hoi tai, di bagasan ketika kita mengerang sakit, mengadopi sudah kana masa parsorion di bagasan ngulutai. Didok naking di ayat 20 nomi turpu camitatai alai nang toddi diurupi dohita di hagaliotai aidang taboto manangahana tama si pangido otta gabe dioddi hontoddi idohita marhite-hite hata na hinuhiyon na sotakas hinatahon. Hiado dihadupiahmu amang do inang pergumulan si taono namat ceborat. Martangiyak kamu, alidang terhatahuk kamu di bagasan hata si taono munai. Tapi dia selalu menangis, mengeluarkan air mata. Dang diboto ibana madok di bagasan tangyang nai. Dang diboto madok aha si dohonon na tutuhani di bagasan tangyang na. Dang diboto ibana aha na masa dope siya dopan na tujulu. Alani donaking diurupi toddi idohita marhite ayat 20 nomi. Takas disi diurupi toddi ido hita dihagaleotta alai dang taboto manangaha natamasi pangedota gabe di odi hontodi kita ditopang. Roh Kudus itulah yang menerjemahkan apa yang tidak bisa kita katakan dengan kata-kata. Todini debatama menerjemahkan ima ilu-ilu tai, tangis tai, naso terhatahot tai, tu debata. Ido lapatan na amang do inang, jala todi ido menopang kita di bagasan hagaleot tai. Tutu amang do inang ragam do nata adupi di bagasan nguluta. Gale pamatang ta, gale nang rohatta jiwa kita, gale nang haporsyauta. Salah do yamang do inang daw, patuduhon keterbatasatta songon colma. Patuduhon hagaleota songon colma do yamang dohot inang. Jala jujud dohita madabu di bagasan haporsyauta. Alai ingot ma, todini debatado mangurupi ho
Air matamu itu adalah doamu kepada Tuhan. Nah di hari Minggu jamita jam 10 dok. Unang sape hacit rohani halak di baikko. Tangis ibana martangi yang tutuhani. Ditangihon Tuhani do. Suara ni akana di bagasan hapor suhon. Manat sotung tangis tabain halak di bagasan tangyangna. Todi do mangurupi ho amang do inang. Di nasubui tahatahon di bagasan parsoriotai. Posroham. Todi ni dewata menopang kita di bagasan hagaliotai. Napaduahon ahadon ang idaw tadi siya mang do inang, debata mengubah hasusaan, gabi pasu-pasu. Taida di ayat 20 lalu naking didok. Alay tabo todo saluhut nado manupak tunadenggan diakana marholong ni roha di debata akana jinouna sian tahina hian. Saluhut na do manupak tunadenggan. Molorope parsorion unang pitor madili ho. Molorope si taonon unang pitor putus asa ho. Bola kita hempaskan ke bawah ya. Semakin dihempas kuat dia semakin melenting ke atas. Itu teh. Semakin dihempas dengan kuat dia semakin melenting ke atas. Alanido amang dohot inang. Moloro akka sitaononi, moloro akka parukiloni, moloro akka parsahiton di bagasan ngulum. Unang putus asa, unang pitor imanaking madili hita di bagasan salhut nai. Ala jujut halak. Holan madjalo las niroha do ibana mempersiapkan dirinya. Sama seperti sebuah pertandingan, manang pertandingan pei, manang ujian pei. Orang-orang manusia halak, dia lebih mempersiapkan dirinya untuk sebuah kemenangan dan kelulusan. Dan dipersiapkan dirinya, bagaimana saya kalau kalah, bagaimana saya kalau tidak masuk. Jala odo ajar honotta tuak kaya nakota pahopumunaya mang do inang. Persiapkan dirimu. Kalah bahkan hal yang terburuk sekalipun. Ya, menang atau kalah kamu harus persiapkan dirimu. Untuk menerima hal yang terburuk sekalipun dalam hidup kita. Kita harus mempersiapkan diri kita. Asa unang madili. Alania debata sanggup mengubah hal hasusaan parsorion penderitaan nih gabe las niroha. Tangis kita itu, air mata kita menjadi mata air. Ingot amang do inang. Nama satu si Joseph, anak ni si Jakobi. Ya. Ijual hahana ibana. Tua kapedagang Midiani. Ro pedagangi dijual musetu si Potifar. Kan ya? Sahat dijabun si Potifar ibana. Ima kepala pasukan ni Firauni. Dia dijadikan budak di sana. Pangurupi. Bahkan dijabun si Potifar ibana difitnah oleh istri Potifar. Kemudian dia masuk penjara. Alai taida ma amang dohot inang di bagasan haporuson naniado panaina kanin. Justru di sido ibana di proses debata menjadi raja nomor 2 di Mesir. 13 tahun dia berada di Mesir dengan segala penderitaannya. 13 tahun bukan waktu yang singkat. Di bagasan parsorion nai
Tabayak maju amang do inang marsirang ibana dohot amana si Jakob na makaholongi yang sangat-sangat mengasihi dia 13 tahun lamanya. Jala umur ni si Joseph di hatinya dijual akahana 17 tahun dope. Molo 17 tahun ya anak komuna pahopumunay at taraha mabuy dope diula te. Garupahyan na hita dope para dihokan. Si panganon na hita dope mangaliw. Tasuapi mo siya dope. Tasulangi. Ngayesema tasulangi dope. Tapi Yusuf 17 tahun dia sudah penuh dengan penderitaan. Dijual hahanai ibana karena rasa cemburunya kepada Yusuf. Alay mana masa mangdo inang dunggabi raja ibana masa mahaleon di hutan Asida Roma akaha angginai tu Mesir ditadai bana do. Alay dang di Papua ibana, dung pedujungnya di Papua dibuang ma amana si Jakob sahat tu namate amanay. Dungi mabiyar ma ima akahanay bah sotung di baloson anggita si Josepon tu hita akan natabahin tu ibana. Ninna rohana sida ma di bagasan rohana sida. Alay ahado didok si Joseph tu nasida amang dohot inang. Unang mabiyar hamu. Tutu naroa do nian disakapi hamu tuau. Alay na dinggan do hapatean na dibahen debata. Ido-dido ibana ima disada Musa 50 ayat 20 boy taidan no namang do inang najat donian tutu tahini rohamuna do pakau alay na dinggan do hapatean ni dibahen debata. Jalay konido do honota amang do inang. Di semua segala musim kehidupan, parsorion sitaonon hamaolon, kegagalan, keterpurukan kita sekalipun. Naing do songon panindangion ni si Yusufi dohonota nading najat donian molotungadong akana marsuguni roha tu hita. Kita mungkin disingkirkan aka anak-anak muda alia kana matua di sok kuberengate. Anak-anak muda dia kapar karejoan na ya. Dalam dunia kerja kita karena kemampuan prestasi kita orang merasa iri, cemburu, berusaha untuk menyingkirkan kita. Alay tadok mah najat donian tutu di tahirwana sida dopak au alay nadinggan do hapatian ni muse dibahen dewata. Asa tarapul rohatta amang dohot inang di bagasan ni. Bahkan molo didok di Rom 5 ayat 3 sahat ro di ayat 5 taida di sia mang do inang. Aha didok di Rom 5 ayat 3. Alay lumobisia ni dope ay itahalas so nang akka haporsuhon. Tahalason haporsuhon. Masa kita bersuka cita las rohata haporsuhon. Alania hadidok disi ala tabuto di horhon haporsuhonido habengeton di roha. Molo dang adong haporsuhon dang benget rohata. Molo dang adong sitaononi dang benget rohata. Ternyata haporsuhonido mengajarkan kita untuk benget tabah di bagasan akan masa di bagasan ngulutta. Dungi diuduti muse ayat 4 jala di horhon habengeton ni rohaido hatauon. Dung benget dia tahan uji. Orang yang tabah dia adalah orang yang tahan uji. Jala didok musia disi jala hatawonido
makorhon pakirimon. Ketika dia tahan uji, karena ada sebuah pengharapan. Adung pakirimon, alanido amang do inang selama kita punya pengharapan dalam hidup ini, kita boleh bertahan, tabah, tahan uji dalam segala kehidupan yang kita hadapi. Jaladido muse dia 5, aidang namurak kita bahenon ne pakirimoni. Dang namurak, dang dipaila di batahita di bagasan pakirimota. Tuhan tidak akan mempermalukan orang-orang yang senantiasa berpengharapan kepadanya. Alania mang doinang totoko makirim. Berpengharapanlah. Dakia terhirim hita di bahan debata. Molo totong hita. Di bagasan imanaking. Hatauon ketabahan. Habengeton ni rohata. Sainelehonon nado. Ahanata hirim di bagasan ngulutta. Karena sesungguhnya alani molo yudok nake itahalas sondo habengeton, itahalas sondo pak hapor suhon ninna. Ala sesungguhnya manginang hapor suhoni jabar tado ya teh, jabar nina mangulu de, molo yudok jabar yang harus kita terima. Kan idoka molo dia alabatak, jabar nina, jabar tu hula-hula nami, ya bagian yang harus diterima. Tidak bisa tidak kita terima, harus kita terima. Jabar tadoi. Saliling mangulu hita, jabar tadoi hapor suhoni. Bagian hidup kita yang tidak bisa kita tidak terima. Yang tidak bisa kita tidak alami. Selama kita masih menginginkan panjang umur ya, opung ya. Ya, akalansia na tua-tua nami doita sude. Selama kita menginginkan panjang umur, berarti siap untuk menderita persuk. Pertangisan dohape anggo hasianganon. Holso arsak sahit pe, say manosak dosotong. Ikon songgop hamatean, upa alani dosai. Muludang ulo bihita manaon na persuk. Sonang mamudum, maradian madison. Ido kan, tado maradian madison. Beristirahatlah dalam damai. Edang persuk bekan. Berarti mulut tapangido dope itu Tuhan ni leho gajang ni umur dihami, lehon hai pason. Berarti siap kita menerima hapor suhon di bagasan nguluta. Siap do teh amang do inang? Siap. Ya. Jalan apa luhon, ya taida di sinaking dapat dua honi marhiteido di pauba debata ngulut tahun hapor suhoni akan mendatangkan sukacita. Jalan apa luhon debata pasahaton ulauna sahat tu hasangapon. Taida naking diterputai di ayat 20 sia sahat 30. Ayak kana tinadanahian ido ditodo asagabe tudus nasida tu pangalahon ni anak nai asa ibana na parjolo tubuh sian torop anggina jala akan ang tinodo nai ido dicu jala na jino nai ido dipitori jala akan ang pinetoranna ido dipasangap dicu dipilip dipitori dipasangap asaboha asa sarupa hita dohot karakterne Yesusi. Jala asata jalo hasangapon muse dihanguluan saliling ni leleng nai. Songon Yesus dia menderita anak ni debata. Roy bana tutonga-tonga ni Portibion merasakan apa yang dirasakan oleh manusia berdosa itu. Radi bana marsitaonon di bagasan habengeton satia ibana mangulahon parsuruon ni debata amana sahatu ujungna dungi pe dipasangap debata amana ibana. Berandai-andai kita mangdoinang seandainya Yesus tidak taat, barangkali kita tidak mendapatkan keselamatan nih. Seandainya mulai berandai-andai
Alay satia do ibana satu ujungna. Dituntas son ibana ulaon nai dipasikop dungi dapotan hamuliaon hasangapon ma ibana, bahkan duduk di sebelah kanan Allah Bapa kita. Alanido amang do inang. Di akka hita di akka parsorioni lau majalo asini rohani debata ditupak debatado hita akka da dipilitna. Ido kan topik ni mingguta panupak ni debata dia akan pinilitna ditupak debatado hita. Ya, diurupi debatado hita. Kita adalah orang-orang yang dipilih oleh Tuhan. Ido tehena dipilih dohamu amang do inang. Kita adalah orang yang dipilih, yang dipisahkan, yang dihususkan. Dihususkan untuk apa? Bukan untuk dunia ini, tapi untuk Tuhan. Kita dipilih, dipisahkan, dungi dipitori ninna, diparbadiai, dibenarkan melalui kematian Yesus Kristus. Bukan karena kebenaran kita. Asa boha di dok neking disi, asa dipasangap hita muse. Alanido amang do inang ditupak debatat dongolutta ditupak debatado hita laho macalo hasangapon saliling nililing na pinatupa ni debata diaka na porsea di ibana. Asal mahita porsea setia taat sampai ujungnya ima di bagasan sudi akka parsorion na taadupi di bagasan ngoluta songon sada ina naking mabebe ibana marhui ibana alai las rohana alani hatu tubuh ni anak konai songoni donang hitak kana porsea nang pemarhui mengerang kesakitan di dunia ini jala mabebe hita merasa sakit sampai Allah menyatakan kemuliaannya alai pos marohata amang do inang ditupak debatado hita sahat tu ujungna. Amin mertangiang mahita. Tuhan debata amanami na marhabangsa di Banua Gijang, moliati di pasahat rohanami Tuhan. Di loaso hami marlas ni roha, nang pedibagasan parsorion, sitaonon, hamaolon, ngulunami totong di portibion. Alay di bagasan ni itu tu Tuhan, di paingot hodo hami marhiti hatam asa huhalasok kami i alamakorhon tu habengeton tu hatauon dohot pakirimon do saluhut nai pakirimon nami dihanguluan saliling nililing na nang pinarade ni Jesus Kristus diaka na porsea di ibana nang pemarhui hami mabebe hami di tonga-tonga ni parngulon nami di portibion alay dang sadiay martibakon hasangapon sugod sudi aka pabebeon sudi aka penderitaan nami i martibakon hasangapon na pinarade ni Jesus di hami akana porsea diho patugu ha porsyon nami papos rohan nami tuho Tuhan asa totong hami gomos maniup makamonakon paraloan ni ha porsyon nami di tonga-tonga ni portibion. Langsung ni Tuhan nang diaka ruas ni huriam di bagasan hapor suhon si taonon ala di parsahiton na niadupan na sida buanon nami tuhon na sida Gavin Siregar si Tualinda Pangaribuan nyonya si Tohang boru sinambela Rusli boru Bakara nyonya si Tua nyonya Pasaribu Torliana boru sianipar nyonya si Tumorang boru Pancaitan Tiur na 70 Pantun Huta Barat, Nyonya Nadap-dap boru Sarumpait, Ernita boru Siahaan, Alusan Raja Guguk, Sintua Tirama Pangaribuan, Manatur Silitonga, Siti Bonur Sianipar, Situa SP Huta Suit, Diego Jovian Huta Uruk, Nyonya Sianipar boru Simatupang, Situa BP Siregar, Nyonya Sinaga boru Simbolon, Rumintang Huta Suit, Las Maria Pancaitan, Nyonya Tobing boru Manik, Rianti Huta Barat, Situa LA Tamba, Perlindungan Tambunan, Rio Simajuntak, Nyonya Magdalena Sianturi boru Simanulang, TP Simajuntak, Sorta Pangihutan Sitohang, Benhat Sihotang, Nyonya Raja Guguk Lamlan boru Simajuntak, KM Sihombing, Nyonya Silalahi boru Samosir, Nyonya Gedolo Saribu boru Sitorus,
mangatas si hombing, nyonya na 70 boru na dapdap, nyonya lumban tobing boru manulang, Jeremiko Andri Haposan lumban tobing, nyonya tobing boru sinambela, nyonya Sarli boru samosir, Rinto manurung, Robin naik pasaribu, balojong pangaribuan, nyonya Baster manurung boru aruan, dan sudi akkaruas ni huriam, naso targuari hami sada-sada, naso tarsura guarna duarta jemaat nami, na di bagasan pengobatan, perawatan, pemulihan, di rumah sakit nang di tonga bagas nasida, papos rohana sida Tuhan, di bagasan sudi parsahiton nai, mangula doho, mangalehon gugu, mangodihon nasida, mangalehon hama malum di nasida, sahatu ujungna. Terpuji maguarmu, alaniasi dohot dengan dibasam, mangasahon guar ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, martangnya kami Tuho. Amin. Maredehitasian bukede pituratu walu plonom ayat sada laus tapasahat mapeleat paduahon. Deho na ya tolu jongjong mahita saluhutna. Don Marco
tangiakon ma peleata. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut selehon-lehon na dinggan, dohok na saulibasa na moliutus. Upasat hami masian na nilehon mi tuhami, pelean nami tuho. Sejalo may gabe uap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhaseyak kami peleanon, pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim, asalam hutadahami godang ni selehon-lehon mi tuhami, asalam girgir hami madok moliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang, say penorbadia maguarmu, sero maharajaonmu, sesaut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan na mardosa tuhami, unak kami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata maho, disodakon Tuhan debata mabohina tuho, jala asi marohana midaho, didopakon Tuhan debata mabohina tuho, jala dipasaur honma damena tutodim. Saira